Команда всем доллар дня. Бүгүн Оля кэлэн турабын. Оля бүгүн биһиэхэ сюрприз оҥордо. Онтон биһиэхэ диэн буолбатах, миэхэ оҥордо. Билин сиһили Оля бэйэтэ кэпсиэҕэ. Бу Лука хара бомперын биэрбитэ, уруһуйдата. Ону оҥорбутум бардын. Ону бу көрө илик бу кини реакциятын устаары турабыт. Шәбәләнгин да? То барабанная дробь. О, машалла. Когда буларын олох көрө илик ha? Ол өмүр интересно. Көрбүтүн батта частично. Anta хуркадан эрэ, уркабын көрбүтүн. Ол иһин полностью көрө иликпин ha? Чара. Раз, Bir, два, iki, три. үс. Вау! Хымьё это реакцияланын. Вау, бу көрүү бу ровно вообще. Таҥаспын кытта. А так бу туоҕун ырыатын тылын туох диэн ыйыппытым мен Сөбүлүүр ырыан тыла наада диэбитим. Хуруйаарыбын. Ону буоллаҕына кини Линкин Парк ханнык диэбит кини? Линкин Парк Тохтоо, манна ханнык манна атыыга бар буолуохтаах. Честер Беннингтон бүтэһик ырыата. Тохтоо, ким эрэ диэн аттах. Фанатабын көрөнөр бу татуировканы ойлоон оҥорбута. Бу Линкин Парк Честер илитер бар тугу татууну оҥотторбута. Ото кэтэн көрөҕүн да? Аха, билин кэтэбин, конечно, подсказки веһэ бар, бу татууну хайдах оҥороро. О! Да вообще, Оля мен Линкин Парк тоқпу мечта омырдын толорон эрэ А так бастаан оҥорон испитим атын этэ диэ. А, да? Типа команда, Индиан фрукта да. Баппа да О, ойбытта. Көрүндүрэ күндү доҕоттор. Буркута қара этэ, Билигин бу маннык галактика диэҕаши. Кэнтэн шубайд. Ити тохон кытта кыжык бассар аҕай эбит А так улуста тахса жыбыт этин да бүгүн. Бүгүн тахха жыбыты баҕа. Дьон кайда турар оны? Дьон да. А то бэти манык цвет кеттахына холобура мантыкын кытта нормально көстөр, а так мен мээнэ мынык кеттаам де. А так Чөккө батта. Дьоннор көрөллөр ай. Маны бир киһилин клип устаары жабыса бар табылынна оннага диэ. Оһоҕо диэ. Ата бастаан хайыр бар. Көрдөрөр диэбит куду, онтон көстөн иһэ. Вообще четко атты. Ча. Спасибо. Онна өссө биир кыракый сюрприз бар. Инде доҕоттор бу курткабын оҥоттордум. Оляға махтал. Онна бу картинка оҥорбута һэ, Оля. Кыдыр эти картинка тиканырга. Бу бастаан төрөөбүт күммэ подарок этэ, Оля һэ. Онтон креативность эбиэккэ диэн буолла. Онна манна Ото ол ол время апрель апрель этэ дии. Ровно пандемия хаҥарды хаҕаламмыта онна онтон хаҕалаан уруһуйдаан хаҕалаабытым. Уже серьезно диэбит курдук. Ол иһин ол кэнтэн эмиэ иһин биир туора манык навык бар буоллаҕа дии. Ол иһин бастаан көрөр, билин көрөрбөр уже хадара тон урдуйта олар арычатыннык оҥоруом этэ диэн курдук санаалар бааллар. Так херейин тыытым хоо просто оны зуре эбен бире хоо. Хитете хохудук диэн болар да? Ото хоох онно тохт этэ бытта. Ыксал баҕа этэ диэ. Бир күн иһэр оҥорбутум. Дьиҥэ эрдэ холста икки неделенер кэлбитэ онна оҥором дии диибин хыдьуутум. Ото токуйду хыдьуутум хайдах именно хайдах силинэн буолар иин курдук. Онна бир күн Билигин бар эйха? Атын бар эрээри билин көрдөрүө кылар. Өссө биир интэриэһинэй момент бар. Билигин Оля эмиэ оҥоро сылдьар үчүгэй проектаах. Ол проегын билигин көрдөрүөҕэ эһиэхэ, кэпсиэҕэ. Дьэ оны бардон от а до я бэйэн кэпсиигин. Онно олордо Ким диэн эһэбинда. ааттааҕын, индия куду. Бу буллаҕына аата зам диэн. Заместитель диэн. Аан бастаан бу идея туохха кэлбитэ. Хаһан эрэ Питергэ олордааҥ тоҕо дьонум сайын. Онно Питергэ бары творческай баай дьоннор олороллор да. Аны туох диэн кэпсээбитэ. Биир табаарым туох диэн кэпсээбитэ. Биир барга биир оонньуур бар диэбитэ. Ону ол оонньууру онтон ылаллар, Онно кинини кытта туси гына бараллар диэн. Туора маннык турар кукла диэбит курдук улахан киһи саҕа. Ону илдьэ бараллар, уонна хаартыскаҕа түһэллэр, ханна эрэ илдьэ барыахтарын сөп, киинэҕэ барыахтарын сөп, дьиэлэрэ аҕаланнар там чэйдиэтиэхтэрин сөп, хайахтарын сөп диэбит курдук уонна төттөрү аҕаланнар уураллар диэн. Ону ол идеяны сөбүлээбитим аҕай. Онно тухтары оҥоробун мин кыракый оонньуурдары оҥоробун. Уруһуйдарынан. Манна даже бу это бу тураллар бытта. Ту маннык маннык арааһынай оонньуурдары фигуркалар диye. Странный хаос оонньуурдары оҥором. Ону оҥорорбор эмискэ туох дии санаабытым. Арай биир улахан оонньууру оҥордоххо хайдах буолуой диэн. Дьоннор хайдах реакциялара диэн курдук этэ. Онно оҥорбутум. Эмиэ түргэн баайдык оҥорбутум. Уонна кэннигэр ду иннигэр ду ханна эрэ вышивканан ду тугунан ду хуруйаары гыммытым. Бу киниэхэ уже аккаунт иин оҥордоҕум диэмин. Инстаграмнаах дии. Аха, инстаграмнаах. Аха, онно кини тохтуу барахтаах этэ. Путешествуйдуу барахтаах этэ по миру. Холобура, билин таһааран ханна эрэ скамейкаҕа ууран кэбиһэҕин, ону көрөллөр. Онно идьэ барахтарын хөп, ким эрэ ханна эрэ идьэ барыан хөп, ким эрэ таҥас кэтэрдиэн хөп, хайыан хөп, хайыан баҕарар хөп, короче. Онно так туох диэн токуйдаабытым. Дьоннор наһаа туох буолахтар диэн угу өйдүөмөхтөрүн хөп була. Йыланнар мусорга быраҕан биссэхтэрин эмиэ бүтэ алар була дьолоҕо. Аха. Ол иһин токуйдуу дьон именно хайдах ыытарбын, хайдах дьоҥҥо тиэрдэрбин диэбит курдук. Ото ол иһин ол Инстаграм оҥорбут уонна Инстаграмын тугун манна ханна эрэ тигэн биһэн баран холобура дьоннор сразу көрөн бараннар аа бу типа хаһаайыннаах эбит туохтай эбит курдук диэбит курдук Историята бар булан я описание. Аха. То хайдах оҥоһуллубутун онно укпутум. Так токуйду сылдьабыт. Буде, ажытас. Сөп, үчүгэй баайы холобур. Ол иһин маны алқас көрүстэххитинэ ханна эмит бу Оля оҥорбута. Ханна эмит көрсөххүтүн хөп булай. Оны Инстаграмҥа эмиэ түһэр мары битаҕыт Оля ача Олег ол аккаунҥа химэн иһэр оннук. Холобура ол хацкалар киирэн Ото онно хайдах ити идеяны реализацияларга бар кимиэхэ эрэ туохтааҕа буолуо, бэйэтэ санаалааҕа буолуо, ону хуруйаарым, если что, бар буолар. Алара комментарийга хуруйаарым. Бу ран диэн ким атта? Онно ханнары секретный тохторун баллар ол. Манна туоҕум бар диэн. Оны ран диэн. Хохтонно? Ити туоҕум. Биһим. Логотип. Бу логотип була туккала. Ата биллибэт гына оҥорбуккун эбит дии. Хада. Ата канада команда диэн баран да? Бу иһигэр баар этэ. Ото или хайдах устаҕаный? Мин кэпсиим. Бастаан сыыһа оҥорбутум. Бастаан туох диэн суруйаары гыммытым. Команда долларового дня гыммытым. Бастаан манык икки манык туох хайаабытым. Ити Эд Ширан иин туга баар батта. Типа били логотипа ди. Э логотип тем ырыалар били баар батта маннык. Знактар бааллар батта. Типа ону түҥэтии бэлиэтэ эйин диэбит курдук. Короче, ону курдук оҥораарым. Манык гынан бараммын, типа манык долларового дня көстөр батта манна харо. Вот. Короче, маннык хуруйбутум. Онтон хаддер буола албыта. Онтон оннун көрһүппүтэ. Онтон кэлбитим хахариттэн кэлэн бараммын уже тымныйан эрэр, куркам наада диэбиккин кэнниттэн чыгыдьык уже уже оҥорон биэриэххэ наада диэн бараммын бу маннык туох сыһарбытым бу тохтор сылдьаллар малярный скотч сылдьаллар онно краскалаабытым бу сыыһа гыннарбын гыммыппын краскалаа испитим уонна уже бу хуруйан хаҕалаатаҕым дии бу ырыатылларын бу хуруйарбар булаана мин тугу тиктокка көрбүтүм итинник туоҕу шприцлаан обычный Онно шприц ылан баран бу туоҕун иннэтин ылан бараҥҥын бу контур по ткани диэн бар холобура. Маны атланарыгар просто маннык эрэ атланар. Так мантатын биэрэлэр кассаҕа. Ону мин икки штуканы ылбытым. Биирин маны туттаарыбын, биирин маны кэтэрдээрибин. Онно маннык ылаҕын, холобура, манна көрдөрүөм диэ. Ону типа маннык кэлэр была диэ. Ону маннык хуруйаҕын, например. Маннык индия курдук. Ону маннык барытын хуруйбутум. Онтон буллаҕына хуруйан бараммын бу капляларын эмиэ примерно типа маннык гынаххына бу түһэр диэ. Манна үчүгдүк көстүбэтэ, конечно. Маннык туран эрэҥҥин. Таш прихинан оҕолубута барда. Оннук ыһан биэрэр буолан. Аха, ыһан биэрбитим. Онно иннигэр буоллаҕына бэйэтин бастан хааллараары гынан бараммын чаҕадара таскаба буолаалыы диэн бараммын эмиэ вот эмиэ ол же скотчтарым сылдьаллар бу. Э, ши, манныга. Скотчтары гыммытым онно аһары бот түтүн аһары маннык хайаабатаҕым. Переводчик мадания. Ага, просто кыратык краскалаабытым. Фиолетовыйынан же. Онно ол же хуруктарбын хоруйбутум. Хорох үрдэринэн бу контурбунан бу хорох тылларын эмиэ бу контурунан хайыһатаабытым. Арычча тохтук көһүннүн диэн. То онно ол брызги. Бүттэ онно. Шибайя. Бу дьүһүнүн олох тыга билигин. Бу туох Бу мин бэйэм оҥорботоҕум дьиҥинэн, чиэһинэ этэбин. Бу кожаҕа обычнай краскалар акрил хайаалар. То көрөҕүн бу. Хайдан халар? Хорох ирдэринэн Туллан түһэ Аха, бутуллан түһэ албыттар. А так бу туох били спрей краскалар. Онда кожаҕа уруһуйдуон иннэ бастаан обезжиригынан спиртынан оччо краскан тутар диэки курдук. Уонна үөһээ түтүнэн бесцветный лагынан ыстара. А так бу куркам кэтэһэртахпына эмиэ дьоннор инник көрөөччүлэр оннук баар. Дьоннор даже ыйытааччылар иин уруһуйдуун да иня. Оннук оннук Билигин уже ага. Онно этэр булаам дии. Сэрэн тимин оҥорбодоҕум диим, бу товарым оҥорбута диим. Билигин уверен это. Билигин уверен этэбин, ха. Инстаграмҥа да биэрэн биһиэхин сөбү, ыйытар дьоҥҥо визитка. Траха. Эрие була кэлэр, кэлэр. Ото или хорох дьоннор сразу ыйыталлар. Мин эмиэ уруһуйдуохпун баҕарабын, или мин ханнык эрэ там Ван Гог хартыынатын сөбүлүүбүн, онтукпун джинсовкар уруһуйдуохпун баҕарабын. Хайдах уруһуйдуубунуй, ханнык краскаҥабыный диэн ыйыталлар. Аны этэр булаам дии, примерно. Онна ача оннук кэлин маннык заказ ылаҕын да холобура оҥотторон баҕарар дьон Атын, Уже бэҕэҥ тэпсилэлэ була. Когда куркалаҕын. Москваҕа олорор дьоннорго хайыахпын сөп. А так инник ыытар хайыыр эрийдэх баабыта. Холобура атын атын куораттан индия курдук. Оҥоруохпун сөп. Онон көрөрүн кириҥит. Вот онно мантан маны элбэхтэ кэтэрин буолуо, но даже эһигини надоел оҥорорум буолуо. Хаһан хаһан уже устаҕын наконец индиэхтэрэ. Бу куркан Таҥаскын таҥаскын уларыт эрэ индиэттэрэ. Бу бустан эппиттэрэ. До сих пор кэтэһэ дьабын. Меха жестко. Аны куркан уларыт диэбиттэрэр эн куркаҥын просто краскалан бараҥын манын кэтээ анда. Аны просто краскалан. Сейчас стаммын краскалан халла оле. Стаммын ул диэбиттэрэ. Вот. Онтон татуубут дьыала ханна иидэр? А то это блин үлэлии дьомун дии. Бэйэм основной үлэлээхпин, ол иһин выходной или киэһээтиин индия курдук. То кыралаан оҥоробун. Кстати, ааспыкка кит кэлэн барбыта диэхэ. Хирэйэр оҥорбуппут. Хирэйбэр оҥотторобун диэбитим, мин хирэйгэ хаһан да оҥоро илик этим. Оҥором да дии санаабатаҕым. Онтон тох диэбитэ. Тоже оҥотторобун. Оҥор диэбитэ. Тугу оҥотторбута? Если не секрет. А там уже... Ну, это уже костер была дии. Уже костер была. Манан 11 диэн. Короче, 11 диэн бэйэтин тугугар сыһыаннаах чыһыла диэбит курдук. 11 диэн, онно манан легендари диэн. Наргар токуйдааппыт именно ханан. Манан уруктаах була дии Манан сылдьар, онно короче, бот түтүн. Бир түтүн оҥорботохпут, бир түтэ раз, если что. Ай, Все понятно. Ото биһиэхэ хаан оҥоробут манна. Эмэ хайыгыный? Короче, онно бу доллар де, бу барыта мантан саҕаламмыта долларовый день день. Потому что доллар бар, ну тоҕо эн эппитин дьаровна, тату оҥотторолорун дохна. Эн бэҕэр маннык хаҥарар токтор токкуйда дьэ. Оны сүүрэ дьомун Красногорск Иник индиэбитим да. Ага. Короче, эппитин де тох те. Оны бэҕэр привезти надо, оны бэйэм фишкан токкуйда дии. Ол иһин бу доллар токкуйда. А доллар токкуйдум уже бар этэ. Оно Брайан доллар, доллар, оттон добрый день. Долларовый день А, давай долларовый день. Бэм бэм кытта кэпсэттилэр. Долларовый день буолбута. Онтон Гусейн тох диир батта. Банда диир батта. Миэхэ оччолго ровно хаҥдык команда хомуллан испитэ. Бэм кэлбитэ. Команда диэстэн да. Ага, ол команда. Звучит, звучит будто реально. Команда! Всем долларового дня! Индия көтө. Онно бу доллар бар, короче, туох оттаранабын. Команда ерыгынан. Долларовый день. Именно миллион Курукта. цифра. Ага, именно. Потому что доллар, ага, ясно, доллар. Мен билен ютубум долларынан кэлэр. Но төһө болар еби курдук. Ол цифры такой миллион был, скорее всего. Тоҥоробу. Е, камера этте. Оҥоробут. Короче, тату оҥотторбут так им оҥотторбут билэр буолуохтаах Иһин ыалдьар батта. Уонна элбэх время барар, онно мин оннугу кыратык наһаа тулуйбат киһибин. Оннук оннук. Вот, ол иһин. А так хайалаккар оҥорбуппут дии. Обезболивайдаабаккар оҥорбуппут дии. А, сонуктахта? Обезболивайдахха хөп если что. Только онтойун туох туһалыыра кыракый баай бириэмэ холобура бастаан биһэҕин отут мүнүүтэнэн биирдэ хаҕалыыр ол туга действиета. Онтон нормально дии. Онтон ол онтойун действиета хаҥалабытын кэннэ 30 мүнүүтэн уже бүтэ Ол 30 мүнүүтэ жестко краскалах надо диэбит курдук. Онно һин биирнэр кэлбэ оҥорбоккун булаайы. Бастаан ону кынаҕын, Отон бастаан онтон киһи тулуйар перерыв. батта, холобура тотуга тулуйар, онтон ханнык эрэ момеҥҥа уже тулуйбат буолаҕа. Бүтэһигэр бу кып-кыра хаалбыт эмиэхэ маннык баччыгый полоска ду хайдах ту. Уже атаҕым тэбэ турар дьаада, атахпын тутан олоробун. Ол атаҕым маннык халыбыры олорор, нэһиилэ Нүгэдэ, бүтэрбиппит. нүгэдэ. Ол иһин биллэр Ытыыспыта, ытыыспыта. Онно кинда. Если что, ытаабыта. Шучу, шучу. Нормально го хорох чоннор олох олох хадан тулуйбат чоннор эмиэ бааллар. Бүтэриэхтээххин буллаа дии. Уже бу сеанстааххын, оплачено, местен оплачено, бүтэриэхтээххин, но киин кыайан тулуйбат. Оннук эмиэ баар буолар. Олох лучше өссө төлөө оннан ыгыскыга хаһан эмит кэлиэмин диэбит курдук. Олох уже хатаан тулуйбат. Ону эн эмиэ көрөҕүн була кини бэйэтин хайдах хайаан чувствуйдаан олорорун. Так кыргыттар тулуйаллар. Да, кыргыттар тулуйаллар эбит. Татун страницата или бэйэн кэҥэр дуу или атын дуу? Атын рангы бар тугу да укпакка сылдьабын дьонно. Если что булар. Манна киин диэхтэ, киириэн бу ханнык эрэ билээн. Хуох, ох, инник Картын баҕара манна киирэн көрөбүн диэн. Хуох, онно мин билигин уга иликпин дьэ, холобура үлэлэрбин уга иликпин, барытын дьаарыстыы иликпин, барыта онно папкаҕа, компьютерга уже барааллаҕа диэ. Мин телефоммун ый аайы ыламмын быраҕан иһэбин. Миэхэ барыта чистый буолуохтаах. Ото компьютер наада. Компьютерым баар, онно ынырык элбэх ытыр, ынырык элбэҕи хайыаххын наада. Талыаххын наада, хайыаххын наада диэ. Күлүкчөйдүк раскладкалыаххын иин наада буоллаа диэ. Хуруйуоххун иин наада үчүгэйдик. Миэнэ именно татуировки со смыслом диэн бэйэбин позиционируйдуум батта. Холобура, хас биирдии татуировка туһунан хуруйуохпун наада, тугу туох бэлиэлээҕин иин диэ курдук. Бу киһи тоҕо оннук оҥотторон баҕарбытый иин диэ курдук. Мээнэ ламмын укпутум ылар ыраатта буолуо. Ото метро А так, онно онтукпун то билигин оннун дьарыктанам. Онно если что киирэн көрөөрү. Киирэн көрөөрү. Киирэн көрөөрү. Сөбүлээтэххэ киирэн оҥотторорун. Москва маннык кэлэн иһэн иин буллаххытын договориться гыныаххытын сөп холобура. Биир-икки күн тохтууллар батта дьоннор Турцияда. Дьоннор пересадкаҕа даже оҥоттороллор. No, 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 no. Именно оннукка. Оннук дьоннор эмиэ бааллар. А так, блин, китка оҥордоон уже реклама бара була. Онно тем более Көрөхпүт дьоннор хайдах. Кит сирэйигэр бар. То есть эн кини көрөргөр уже эн үлэн көстөр. Тана. Тана диye творческий тест. Тана. Это хохан бир хас биирдии творческий киһи бэйэтин үлэтин көрөн баран туох олар. Өйдүүн аны. Бэйэтин үлэтин көрөр инде үчүгүйдүк оҥорпун диэн аатаан олох бальзамнаан ушу диэбит курдук. Кайф. Күндү доҕоттор, бу бүгүн Оля кэлэн олоробун. Хөбүлээбит буллаххытына также эмиэ лайк, на комментарийгитин хуруйаарыҥ. Лайк, подписка. Бу Оля творчествотыгар уонна хуруйаарыҥ. Шеба комментарийдаллара. Качкев.